Kubun beri siklino hamjakmani bagai bihiknono boi butharmani yagolo bolongo hakhuri phobui reikha bosai. Butharjaknai hamjakni mung Jasmine Deborma, party mungni yagolo kharjakta buk bihikno butharnai Mintu Deborma, party mung Koilanpur thanani Hazaribari amsayo. Shakni bihiknono butharmani yagolo bolongo talangai phobui rimani party mungno kitingi belaino tongfla ja Koilanpurni Hazaribari amsayo. Butharjaknai hamjakni mung Jasmine Deborma, party mungni yagolo nokni kharjakta buk bihikno butharnai Mintu Deborma. Paithago Srangsaldi poro kami ganani bolong kuthugo ha khurui Jasmine Debormani mang kathino tikhlaika police. Koktomao shaimangkha bihikno karai kubun buri bai bejo halok tongmani bagai salbrumno bihik Jasmine Debormano satok pitokte butok khlayo Koilanpur holong matai Hazaribari amsani busai Mintu Deborma tang salobo bihik busani bisingo unglaimani bulai toklai Jasmine busai bai bujakmani koktoma mankheno busamari songni nogo thangai sogoimani Jasmine ni buma bufa song phia bakrak salo bakra juk bakra songno nogo tuniri kha busamari Mintu Deborma abo haikeno haina haikrak sal sarigo busarok khorok noino bini thago songni nogo tuniri kha bufa Mintu Deborma phia ba bakra juk songbai buma khe biango hnoi singjakmani jorawo boba chini srai shikangono gari baike phaikabele hnoi samani koktoma busai Mintu Deborma paithago krak sal samno jorawo khe Mintu Debormani mobile phone switch off mangkha Jasmine nokni bororok aboni bagai wana mate kamangmao kalai krak sal horo Koilanpur thanao thangai misindai rikhlaida Jasmine Debormani nokni bororok Anung Harandan Deborma ani bai an bai ka tabo sina asai sungni bai sini joma 6 jona sela 2 jona जों kusu je burirok jotona karama mo bai hingangkai tabo 3 naman pore 4 number bai ni dung Jasmine Deborma bai ni samangnai Ruhit kai poriwo class 4 Belium kai pore ko bosare parlos bong ni para emne to kholong mutai nen gothna angkai borok sekango kia walajak tumudo angkai angbo saimi angkai bai sina ingo thangka thangya konai gai kumui bai yakon meke param borok akon khai thangai nahar phaikya sombandino nahar akon phaikya angkai जों sarigo khai teisa khor mansukka Engko oje bai sahar kata nobrobari da beri firga khani akhne totara sebja ko hne ano kabui sahar ka bai ngai sahar ka kon khai ulo khai जों thanga konai bongni parani borok apur kai 150 200 jon angana जों khai jotai auto khungsa 7 jona phayo odino sombani horo जों hor 10 ta porjon kai tarpore ke ma bai babano जों orono bai sungti buwalai hne जों holong mutai parawono baini nogo kumuni nogo kalang thangka ma bai babano ingkai mia khai fungai khai mongolbar khai bo kumuino thangya konai ma bai babano tibru paradora tunirikha ngai tuniriman poreng gangkaino kumui teha saikawo po ma bai babano जों tak thang khai babu raba rainani iskra ro khangna tongo nai ngai thik ase ekon tawala sidi do hni ma song saik ro ko henta ngai mia mongolban fumo ngai lokai mai saoya konai kumui be kenai bagano phaileka uskuti kalai gangai 8 ta সময় ta bokai mai saoya konai ni bagano nang bolnai de angra barana ni phailai mani kokta bangao ngai kumui khai sogoi kefo bai khai sogoya ngai saringni saite bokai mama songmang naino tuniri kha kumui ngai tuniri be khena kumui teha sungo mela nahana paimani ni bai yang far soso pakya ngai tamai phaiba kumui ngai gari bai phaiba so haibo age uskuti bai mangsi phaibla ngai uskuti an thani si hin satabo abon pore kham bo thang pai kata thangpa kumui ning tak boro himani paro sungso bajak phaidi himani ang tabo se briwa hinse se brin pore kaino sama log logino phone jotono duita no sui off khaisi be gebo
oro je manmang hingkai iko tabuk o parani chairman ni noko ang thangpuru kaisa bo kajino mane kunja thana boge tiar khaijak gangke boano sairika a je theinai abuni ni baida rutunga nanglia ni bai thika je o parani borok singno cyclangkha ano cyclangkha nini bai thijak borok gangkai thanao thangbai ke hini so ano gang jotono phone khaike ani bai thibe ka thika po phaibai di hini kha ani kaga song phaibe ka ani bai bunu jotono phaibe akhonai sing mane sar song phaiga to hini sing bolong ke ba khabriya sing tarpor ke sar song phaibe sing bolong habai naikai mohima kata iko apinot ha sokha gaya khonai ha phobjak saka jabra thimjak au khaike singman kata Kamini lukurokno logiwo tei karak salhorni simino Jasmine tei bosaimintu te bormano naitukha police phiaba kaisa thayo manlia borokno police tei kamini lukurok strang salfungo haino hai kamini lukurok bai palkhe borokno naitukna ni bagai habao ongkhormani relia bora bakhakseni STPO Proshon Kanti Tirpurani toidon Mumbai Koilanpur thanani police naituk laite paithago kamigana ni kaisa bolong kuthugo kalaijak mangkha Jasmine debormani mathia kabai tei rangsakni kanjaknai mani rok aboni yakolo bufang belai bai kholopjak ha khurei ha bisingni tiklaika Jasmine debormani mangkthai Kai miyawo 5 tarik Desember andarani busaje Jasmine Deborma busain bumung angkai Mintu Deborma Mintu ni buka angkai engko Deborma angkai sekang beri kia khete khata ngi just 5 tariko buma buka ringgin hari akhonai busa jengno tlangna phaimani dokon nago silia 5 tariko go siangai ora para protibesi kia kukumlai akhonai chairman member soh kukumlai akhonai salaika kaham kai tonglai dini bujokai 4 tarik bujok langkhaga pore din orthat miyawo 5 tariko hungkai rabar bagan ranani nei thanglai bukungni thangman pore igo kifilia hungkai amtui onoman 3 ta dige andar anopun khaga igo nin bati jemuti অবস্থা tam besarong si tuni pengen so okay tintan sari ni tintan time bo bini sosur barita o Mintu ni sosur bari andaran aro bin cerai mangni borong cerai mangni no tangi tundi ka engka pro dara bai sunja ka po hai ni ro kai biangla tamba cerong no tui pegala mela tlang nam phaible he tam bai phai bo mela tlang na hangkai ba scooty rok bai se phayo hangkai tam scooty bai phaiba auto bai kai phaika bohni sapo ebra cerai tunman logen bu thagya phaika bin lama bo phaika hangkai phun khaika ni hero bai mama laika nei dara song phun khaika bo khaika hangkai khairon pore ei saho phun ang bengo sikia phaijak rangu thongna phaijak baba ni butrana sa er pore porboti chor switch off bung thaka hangkai dara na te ha saga switch off motam khainai hangka ang sonde hongkari bihiro tumung no noko tong tong hangkai ba নিশ্চয়ই সুইচ অফ খাইয়া ব কোনো মুসম ঘটনা কঠোর সিংখানা কোনো অ্যাক্সিডেন্ট শিখাইকেনা বরফনি কুবু কিবুই নেই তিনি ফঙ্গ ফাই তাবার বাগান গরগই নালিকা মিয়ানো থানাও ইনফরমেশন খাইগা কল্যাণপুর থানা চীন থানা চাম্পুয়ার থানা পিএসও ইনফরমেশন খাই দিখা কোন বাই জানো কামুতি মুতি অবস্থা তাম খাইনানি বড় ফাইকা এরপরে তিনি ফাইয়েই जों আরো বলং রাবার বাগান ঠিক সাকাদ্রাবো বলং বিসিং mangkha mathia ke bairok erpore bufang blai hinjak ingke bufang blai khlogi naika police rong nasini akoni ko tau police joto phaibe yakoni khlogi nebi ko ti mang amtui obostha jehetu ang koina musungo je ing parani holong matai disi village ni amdani jeta Hazari para hinjak phulmo o jagani chini elaka basiro jeta culprit no o Mintu Deborma no manjak dinan bagai saijo khaitun parani protibesi ro kasu jara ang onorut khayo jehetu ei Mintu Deborma hai dosi ing hasakawo bihigno buthari ei te kaisa berino kaijana bagai abo hai jahate te utsaho mayang thon utihin sabun je
buslaw karano nin mano buthari ang tekaisa beri nahanan amti mang praino saw bihirong no sapu bu to pun kumpru tor saring khaipun ei goto 4-5 মাস ni bisingo o gotona tele abono ang sanamu sungo jekhane nuk tongbo takutui bufukjong যেটাও মিন্টু দেববর্মা বন ফটো রিখা মিডিয়ান বাইরকনো जों ফটো রিখা ফটো নুগুই সিনিগুই जाहाथे बन रमरि रिना नोंथुन बिनि उपयुक्त शास्ति दृष्टान्तमूलक शास्ति माना नोंथुन आबो आं कयुता बाहायके अमो हेंका निनि तामो कलाय ani busaje तामो jasmi बाहायके तामो खा मो नोंस orang no khal sali satam ahina wa lai dong kai sing bujok lai bong grambasi bo bujok lai ka ka afur kai sing mani ui thala ka grambasi ni kokno kai sing tlang na family bong grambasi ra salai ro cerong no ba mu ko ton khapia salai kum ta kai soal kai klang di ka bong soal no sing mani no thala ka बोफुरो तोनिरि थांगा मंगो apo kai ngon dina rabanina रबादिनो kai bong no gono an khosa thui thaga an bihik bai kene khosa thui ya kene apar kai pungai khaino borok ano tunan thaga selasa tunan thaga ha kai ai phakai borok gotna khai kena tan bisa juma खाय अमो बोफुरो खाना कामति है घटना miawo निया कयटा दिगे miawo saktawo thangai ani busuk somno an nogo tuni ka सारिकनि चारटा साबतन abo kai an busuk somno tuni ka साबतनिरि फायगा enggak an busam बसमारि तोनि ताम सागासा tam nom tahin phagla ro wada lai ke wala ya tahun kurung no tong baba bisa बसमारि नि मुं ताम तम mentu Bimbamu. ubin ba Ni besamar ke? tong re enggak ubin ro ga bibin ro Ni besamar ta boza thang ke? buja ga thang ab saimia आपने नि मुं के ताम bir kumar da Magistrate ni bus kangono ha bisingni khurui tiklaijaka Jasmine Debormani mangkthai aboni yagolo party mungthayo to bujaka forensic team Jasmine Debormani dotrawo mani keblabai surjakmani kaithamari dongo honai saka deliambora bukhakseni SDPO proshon candidate pura মিয়া হরো 9টা 9:30 সময়ত থানাও খবর সগিকা যে হলং মতাই বিসিনি হাজারি বাড়ি বলেমন হাজারি বাড়িনি কাইসা বरै কাইজাক বলজাক বসাमांनि बुमा नगो नायतुबि माया ओंखाय खबर मानै थानानि पुलिस फाय नायतुका पारानि बरक बया गय मिलिवै ओंखाय हरं खाम बागै मियाव ताय नायतुक स्लाबिया ओंखाय हायने हाय तिनि फुङो तायसा पारानि बरक बाय पुलिस जै मिलिना नायतुक लायखा गाबरि बिसिङाव खबर मांखा जे आजे Jasmine Deborma bini boyos prai 27 bosor boni bri besamangi tongo kaisa 10 bosor tai kaisa kai ka 10 bosor jang khona serai besar korongni 5.5 bosor kai boni je besai bokham ka tadi kina maslo Mintu Deborma upani mongkai late Bipin Deborma o parani ne borok songjar khaimani prai 17 bosor kakha kai tini pungo nai tugui phayai khobor mangkha je posaino saiklang phun je bono ang yaglai thangka buthani gai hatai saka phobjak ni sai phun da ak khobono chungrogoi naituk laika police bai parani borok miliwui aboni poreka oro phaiman phaika o jagao je bufang pholobjak laiei boni mathia kabai mangka chingaro boni je rangchak mongol sutra tongmani mongol sutra tongjak mangka gai tabo executive magistrate phai sokoi kasini bini bisrangna chungtabo tino hakor di kuiti saka ta hakor kuiti samani porenu khaboni totrawo sukak jakmani tongo blam miriang tham tai bokhoro uloga isa agat abo dabai to khatam to kha abo chungtabo saimia abo postmortem khaijangnai gai chini mobile state forensic science laboratory team bu phai tongo scientifically chingaboni investigate khlainai gai joto tungmang khajang je Mintu Deborma bomiano scooty ti khari thangka boni besa khorongni na boni bekra singni nogotoni langai তিনি umur 27 অথবা 27 বছর কানে বনি
So, as per the requisition of SDPO sir, so I along SDPO sir and the police personnel of Kollanpur PS, we have found the recovered the body. যে সময় আসলাম এই সময় দেখলাম যে এই পার্টিকুলার স্পটটার মধ্যে টোটাল মাটি চাপা দেওয়া ছিল আর গাছ টাছ দিয়ে ভালো করে কাভার ছিল। সো তারপর এটা আনআর্থ হলো বডিটা আনআর্থ হওয়ার পরে জানা গেল যে মোস্ট প্রবলি আইডেন্টিফাই করা হয়েছে মহিলার নাম জেসমিন দেববর্মা, বাবার নাম বীর কুমার দেববর্মা। তো যতটুকু আমি ইনভেস্টিগেট করে দেখলাম, ইনকোয়েস্ট রিপোর্টের মতো আমি চাল দেখবো, তো সেটা হলো গিয়ে ফেসটা মিউটিলেটেড ছিল, ব্লিডিং ওয়াজ দেয়ার ইন বোথ দি নোজ অ্যান্ড অলসো দ্য ইয়ার্স। তারপর আপনার কোনো একটা শার্প অবজেক্ট দিয়ে মাথার পিছনটায় আঘাত করা হয়েছে অ্যান্ড দেয়ার গলার মধ্যেও স্ট্র্যাঙ্গুলেশন মার্ক আছে। তারপর বডিটা ড্র্যাগ করার মতো মার্ক আছে। তো এতটুকু যা পেলাম অবজারভেশন, সো আই রাইট ইট ডাউন। আসামি এটা তত্ত্বাবধান, এটা ইটস আন্ডার ইনভেস্টিগেশন, সো উইল লিঙ্ক ইট। पाइथागो मांगथै इसामानि यागोला पोस्टमर्टमनि बागै कल्याणपुर साखामनगर हरका पुलिस आबो हाइकेनो बुसाइमिन्टु देबरमानो रमनानि बागै हाबाओ अंखर जाक्ताबुक पुलिस फिया बाबो बोरिबाय बेजो हालक तंगमनि बागै साखनि बिहिगननो बुथानानि नांखा मिन्टु देबरमा आबनतयै आमसाइ गोनाङै कासा जाक्ताबुक दाल बिदाल सोंमु Khoai Nishimi Biplopni Kokthom, Chini Khorang.